Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lu pada kumpul aja ini kagak ngajak-ngajak. Ah, Lah, sono dikit geseran lah. Eh, gimana sih? Lalu di sini masa gue yang geser? Lah, ada juga di sono yang geser. Oh iya. Nah, iya begitu. Lah kan saya juga main dapat kamera. Bagaimana ini? Ngomong-ngomong. Kagak ngumpul, kagak ngomong-ngomong. Ya, lu kan dari kemarin gua cariin, lu kagak ada mulu di rumah. Nyarinya kemana? Gua mau nyari. Lah, saya mau banyak tempat, Bang. WA dulu dong. Oh. Ada alat komunikasi yang bisa dikasih tahu kan? Biasanya kan bikin kecil-kecil begini bos saya mah. Oh, Saya yang lupa. punya, Apalagi mau tahun baru begini. Mau WA lu lupa gua. Ya. yang punya banyak perusahaan. Berapa? Ya masuk inti, masuk. Lah. Sombong. Ini Bang Benny, Iya. Bang Sari lagi bingung. Ah. Katanya apa sih arti pergantian tahun? Itu begitu. Pergantian tahun baru. Lah, gue bilang kan pergantian tahun itu harus berubah dari keinginan yang baru menjadi keinginan yang lama. Itu setelah diartikan sesungguhnya. Iya. Pada konteksnya, ya pergantian baru ya seperti pada umumnya dari tahun lama ke tahun baru kan begitu. Gua kata juga begitu kan tadi. Ya kan? Lu ngapa nanya lagi? Kalau Makanya. setelah dijabar, Salah itu saya bilang salah. kalau setelah dijabarkan berbagai ilmu banyak konteksnya. Mau dari segi mana nih? Dari segi agama. Ih, jangan kemana-mana. Ya dari segi umum. Ya kalau dari segi umum ya biasanya kita dari tahun 2024 ke pindah 2025 ya angkanya berubah lah. Oh, gua kata Nah, juga begitu kalau- tadi. Nah ada Angka perspektif yang- macam-macam. Ada yang dari konteksnya dari acara nih. Hmm. Tahun lalu kita bakar-bakar, sekarang kita rubah nih jangan bakar-bakar. Yasinan. Nah, Oh, selamatan, selamatan. bikin tumpengan. Tumpengan. Tapi itu. ini, Bang Benny, Bang Nah. Sari, yang terpenting dari pergantian tahun baru itu kan Buset, apa yang bisa ngomongnya laguan kayak ini. Lah, iya, ini soalnya serius. Udah kamu bikin kagak demen aja gua ngomong yang begini. Gua pegel dari Nah, tadi iya. ngomong sama dia. Gimana Ini makanya pikiran lo itu nggak mau di apa di Peres. bukan Nah, di apa namanya? ditarik canting. Gini, Direbukin. dijadiin satu, Jadi coba satu. Oh, di lock, dijernihin. di lock, di lock. Di lock. Di lock. Look. Apa sih sebenarnya Iya. yang menjadi inti dari pergantian tahun? Kalau orang ngomong pergantian tahun itu pesta-pesta petasan, bakar-bakar, itu sebenarnya kan bukan menjadi intinya, tapi sekedar ngilangin rasa capek. Tahu nggak kenapa kita bakar-bakar? Karena capek di tahun yang lalu kita nggak bakar-bakar. Jadi cuma menghilangkan rasa rindu. Oh, gitu. Iya, makanya Momennya gitu, momen. bukan momennya, Bukan. kegiatannya. Salah lagi aja. Lah emang salah mulu. Ini ngomongnya kemana-mana. Ini kan kata dia kan katanya Ah. apa sih kata tuh Artinya arti dari- pergantian Nah, tahun baru. makanya Secara pribadi, secara umum sih memang cuma pergantian tahun dari 24 ke 25. Tapi apa yang terjadi di dalam diri kita ketika ada pergantian tahun? Ketika kita menanyakan apa sebenarnya yang terjadi di tahun itu, kita pasti bingung. Lu bingung nggak? Bingung kan? Iya kan ini pertanyaannya dia menjurusnya kemana kan kita tinggal kalau kita pak kita misalnya di umum gitu ya, di umum ya gantian tahun yang lalu ke gantian tahun yang baru kan begitu. Itu kan cemen, Iya. itu pengetahuan cetek. Makanya saya tanya, ini mau di konteksnya mau dibawa kemana? Nah, Kalau konteksnya mau dibawa ke hal serius, berarti kan peradaban yang lama kita tinggalkan ke peradaban yang baru, kan Iya. begitu. Perubahan. Perubahan sistemnya. Gitu. Kalau dia nanyanya secara global, ya kita jawabnya yang biasa-biasa aja lah. Saya tahu ilmunya dia juga. Lah emang ya, di sini. Dah, mau dibawa kemana coba? Bukan. Jadi begini, Sekarang gini dah. Iya. Karena dia yang bertanya, kita udah jelasin. Iya. Dia kan masih Kita balik nanya nih. Kita balik nanya. Nah, Nah, coba kalau nanya. menurut Bang Lamin bagaimana? Menurut Bang Sari gimana? Ya, coba itu. Menurut Bang Lamin, kan Bang Lamin udah Iya. nanya ke saya. Nah. Saya udah jelasin tadi. Ah. Ya kan? Iya. Arti pergantian baru apa sih Nih, sebenarnya? Gitu kalau kan? pergantian tahun menurut saya itu sebenarnya nggak ada perubahan apa-apa di dalam kehidupan kita. Karena kehidupan kita dengan tahun itu berbeda. Lu tahu kan? Tahun itu yang berubah cuma kalender. Ketika kalender 25 kita sobek menjadi 25, itu kehidupan kita berubah. Kita bukan megaloman atau Voltus yang bisa berubah secara cepat. Ya, itu kan konteksnya apa coba? Ya, Kita- kan? Itu kan konteks perubahan hidup Itu secara kan pribadi itu yang dia. dibicarakan tadi Bang Lamin. Nah, kalau menyangkut konteksnya- perubahan hidup, kehidupan. Kalau konteks umum, bener kata Sari. Iya. Kalau kata Sari kan dari tahun 2004 berubah menjadi tahun 2025. Itu kan konteks angka. Artinya apa? Bener dia Bener, jawabnya. gua udah jawab. Artinya kalau kata saya salah. Nah, lu masalahnya lu tanya pergantian tahun baru itu apa sih? Gitu, kan begitu. Nih sebenarnya mah Bang Benny, Bang Sari itu salah semua karena pikirannya kagak nyangkut. Makanya coba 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 punya pikiran itu jangan cuma dilihat ke kertas. Coba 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 Coba, coba, coba dilihat ya. Iya. Coba Bang Benny lihat ini berapa? Satu. Satu. Bang Sari? Satu. Karena pikirnya sama. Kalau saya dia tinggal gua ngomong. Iya. Kalau saya ini bilang dua. Kali ini dua. Kenapa Bang Benny sama Bang Sari itu ngomong satu? Karena Bang Sari sama Baca. Bang Benny pikirnya sama. Kalau saya ini dua. Ini dua. Iya, lu kan nunjuknya dua begini. Mas Ramin, kalau ngasih pertanyaan dan ngasih solusi itu yang benar. Jangan nunjuk satu, terakhirnya dua. Itu orang gila juga kalau bisa. Malah ini konteksnya kemana nih sekarang saya tanya nih. Ini jadi perdebatan bagus nih. Ya. Sekarang saya tanya Bang Amin, malam tahun baru mau bakar-bakar apa mau selamatan? Emang rada-rada. Oh, kalau saya sih, ngasih nih, pertanyaan. kalau gua bilang untuk tahun ini gua nggak ada bakaran, nggak ada mau selamatan. Gua mau liatin perubahan itu, perubahan warna bendera. Warna bendera, lu pasti nggak ngerti apa itu bendera. Nggak ngerti kan? Bendera tuh banyak macamnya Bang Lamin. Udah. Nah, kita Paham. mengarah bendera bendera apa? Bendera orang mati, kuning. Itu bukan bendera. Bendera kita emang udah Itu merah bukan putih. orang mati, itu bukan bendera, tapi informasi. Iya, namanya informasi melalui tanda bendera. Bukan bendera. Kalau bendera itu berkibar. Bendera berkibar. Kalau yang bukan berkibar bukan bendera. Kalau intinya, kalau tahun baru, intinya itu pergantian semua. Jadi dari Tekad. tekad, janji-janji, keuangan taraf kita Saya, meningkat. ini yang salah, ini yang salah. Salah, Ya, salah. ya, salah. Terus dengerin dulu, dia ngomong dulu. Dengerin dulu, dengerin dulu. Iya, biar dengerin dulu. dia ngomong dulu biar selesai. Jadi tingkat ekonomi berubah dari tahun yang lalu, tingkat apa namanya kehidupan berubah. Itu kan secara konteks nasional kan seperti itu. Jadi merubah sikap yang lama ke sikap yang baru. Rumah tangga. Rumah tangga tadinya kurang solid sekarang jadi solid lebih karena melihat Jadi pergantian terus Bang Lamin. mendukungnya konteks ekonomi juga mendukung dari tahun yang lama tidak berubah sekarang tahun yang baru berubah. Sekarang pertanyaannya, siapa yang mengubah itu? Gak ada yang mengubah. Kita lah.